Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak dimanapun berada, kita akan belajar Iqra kelima halaman 8. Ini ada mad iwad, 2 fathah dibaca 1 jika dihentikan. Abadan jadi abada. Yuk silakan Bu Era dimulai. Bu Era, mulai ta'awun dulu ya. Bu Era, mana Ya, Bu? Pak. Ayo, Iya, ya. silahkan. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Tangsirnya ya, himinash. Oh, Masih ya. tuh. Diulang, Pak. A'udzu billahi minasy. Coba ulang lagi. Ya. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ininya apa sih, baca, Pak? Ya, abadan dihentikan jadi abada. Abadan, abada. Iya, abada. Kemudian Yaumal qiyamati wasna. T-nya pendek. Ya, Jangan kiamati, jangan. ya. Yaumal kiamati wazna. Ya, lagi. Ya, yaumal qiyamati wasna. Yaumal qiyamati wazna. Kemudian Wal adiyati dabha. wal adiyati dobha diulang. Ya. Wal adiyati dabha. Wal adiyati dobha. Kemudian Al-muri al-muriyati qadha. fal Al-muriyati qadha. bukan hot kayak Bu Sumini tadi. Ah, Kok bukan oh, hodha, iya kok, Pak. kodha. Heeh. Ya, fal muriyati qadha lagi. Al-muriyati qadha. Waalaikumsalam Pak Hedi. Al Fal muriyati qadha. Al-muwirati subha. Fal mugi panjang. Ya. Ayo. Al-mughirati Soalnya panjang. al-mughirati subha. Fal mugirati subha. Kemudian Fa'asarna bihi nanya naq'a. pendek. Fa'asarna bihi naq'a. Fa'asar nabihi naq'a. Jangan buru-buru. Ayo. Diulang, Pak. Ya. Fa'asarna bihi naq'a. Ya, naq'a. Kemudian. Fawasatna bihi jam'a. Fawasata nabihi jam'a. Jangan jam'ah ya. Ya, Jam'a. jam'a. Ya, ada hanya tuh. Jam'a. Ya. Fawasatna bihi jam'a. Iya, jam'a. Kemudian. Wa khalaqnakum azwajan. Wa khalaqnakum azwajan. Wa Kemudian. ja'alna naumak Waja'al. Bukan wajo'al. wa Waja'al. ja'alna naumakum subata. Waja'alna naumakum subata. Kemudian. Bil'ah. Ini bil, Pak. Bil'ah ya. Bil'ah sarina. Bil ahsarina a'mala. Bil'ah. Bil'ah. Bil'ah sarina a'mala.
Kemudian yuhsinuna sun'a. yuhsinuna sun'a. Ini udah mulai ngaji dari jam 8 tadi. Kemudian Kanu min ayatina ajaba. kanu min ayatina ajaba. Wazidnahum huda. Wazidnahum huda. Fasaufa yad'u subura. Fasawfa yad'u thubura. Kemudian Wa yasla sa'ira. wa yasla sa'ira. Jangan sa'iroh ya. Ya, Sa'ira. sa'ira. Wa yasla sa'ira. Sa'iroh, jangan sa'iroh ya. Sa'ira. Sa'iro. Enggak ada ha ujungnya ya. Ya. Wa yasla sa'iro. Kemudian kalau tadi mad badal, kalau ini lain. Kalau tak marbutoh apapun barisnya dihentikan jadi ha. Aniatin, aniatan, aniatun tetap aja jadi aniyah. Enggak aniat, enggak t-nya berubah menjadi bunyi ha. Aniatin, aniyah. Ya, silahkan. Ya. Aniyatin, aniyah. Aniyatin, aniyah. Tasla naron hamiyah. Tausla, taussod, Ya. tausla naran hamiyah. Terus Kemudian min ainin aniyah. tusqa min ainin aniyah. Lisa yiharodiyah. Lisaiha radiyah. Lisaiha radiyah. Ini ada Kakak Sri Lestari. Waalaikumsalam. Ya, ada Butika. Semuanya amin. Terima kasih doa-doanya ya. Mudah-mudahan kita selalu dalam ridho Allah. Keberkahan, kesehatan. Kemudian La tasma'u fiha. pendek. Ya. Oh, La pendek. tasma'u fiha laghiyah. Ya, alhamdulillah sekarang udah berubah nih. Kalau kemarin-kemarin masih kayak Bu Sumi nih. Sekarang udah tenang, lancar. Bagus gitu ya. Jadi jangan buru-buru ya. Kalau soal panjang pendek lagi dilatih. Tapi kalau buru-burunya nanti kalau nggak dilatih jadi sepet gitu kayak ngomong. Nah, gitu. Ya, udah bagus nih sekarang. Masih itu, Pak? Kenapa? Masih kecepatan? Enggak, udah alhamdulillah nih. Iya. Cuman masih dipanjangkan yang pendeknya itu perlu latihan aja. Iya. Rekamannya yang saya kirim kemarin disetel nggak? Iya, setel. Setel ya terus ya. Pokoknya Iya. ikutin, jangan kayak Bu Alip tuh. Dikirim nggak disetel-setel. Bosan dengerin suara Pak Ari katanya gitu. Jangan ya. Bukan soal suara sayanya tapi belajar kebersamaan itu di situ beda. Pokoknya ada suasana yang lain, ada ilmu yang kadang-kadang baru paham setelah dengar kembali. Oh itu ya, tadi kok nggak mudeng ya. Guru kita ngomong apa maksudnya, oh pas diulang-ulang, oh itu maksudnya. Kadang-kadang gitu ya. La tasma'u fiha lagiyah. Kemudian malam. Malam tuhit bihi khubra. Masihnya ujungnya aja ada hubroh tuh. Hati-hati. Khubra. Ada hanya, Pak? Ada masih ujungnya seakan-akan ada kak deh hubrok. Hubro. Coba. Khubra. Diulang, Pak. Ya. Malam tuhit bihi kubra. Jadi kubro kayak busum ini. Ini bukan khubro. Maksudnya di ujungnya seakan-akan ada kaknya. Khubro gitu. Khubro. Roro. Ibu kalau bilang angka 2, loro kan? Enggak ada hanya kan? Loroh enggak kan? Enggak. Loro. Nah gitu kayak gitu. Loro. Khubro. Enggak ada khubroh. Ya. Ibu masih ada khubroh. Ada haknya dikit aja. Khubra.
Malam tuhit bihi khubra. Coba. Malam tuhit bihi kubra. Khubra, khubra. Masih ada khubrah ya, sedikit tapi Masih ada. nanti nggak apa-apa. Nanti belajar sama Bu Sumini itu Ustazah Alif ya. Nanti dia belajar sama dia. Sama-sama biar oh iya ya aku sama-sama Kubra. menyadari cepatnya. Terus Fi fi hadza hanya panjang. fi Bihadang. Biha. fi hadzal hadisi asafa. Sinya pendek. Fi hadza fi hadzal hadisi asafa. Asapah. Asafa. Tuh, Bu Sumini ngetawain Asapah. Asafa. Asafa. Oh iya, ini ikro berapa ini? 5 ya? Berlima. Nah, dihentikan. Bihadal hadisi asafa. Asafa. Asapa gitu, Asafa. Pak. Jangan ada haknya ya. Asapah Asapa. jangan. Asapa. Asafa. Oh Yuk. iya. Bihadzal hadisi asapa. Asafa. Ayo lagi. Ya. Bihadzal hadisi asapa. Nah gitu. Kemudian kayak marah ya ngajarinnya. Karena memang harus ada penekanan di situ. Manahnu. Manah nuyuh. Manah nu bimus taikhinin. Manahnu bimustaiqinin. Kemudian. Wa huwa khairul hakimin. Wahuwa khairul. Wahuwa khairul hakimin. Hal ataka hadisul sunud. Hal ataka hadithul junud. Fir'auna wa samud. Fir'aun wa samud. Idza waqa'atil waqi'ah. Idza waqa'atil waqi'ah. Laisa liwaqa'atiha kadibah. Laisa liwaqa'atiha kadhibah. Kemudian ini kalau ada saudara-saudara yang mau kurban, saya baru dapat 1 kurban dari Bu Lis California ya. Barangkali ada yang lain yang mau ikut kurban di sini, silahkan. Itu harganya kambingnya 2 juta. Itu kalau ada, kalau nggak ada enggak apa-apa ya. Gitu. Ya, terus ya. Hal ataka ini udah nih. Udah. Firauna. Oh, Ida ya. Mana sekarang? Firauna ini. Ida ini Pak ya. Ya, boleh Ida Idza waqa'atil waqi'ah. Idza waqa'atil waqi'ah. Kemudian Laisa liwaqa'atiha kadibah. Laisa liwaqa'atiha kadhibah. Wal qamari idza talaha. Wal qamari idza talaha. Wal ardi wa ma tohaha. Wal ardi wa ma toha. Ha kecil dulu. Ya. Tohaha. Coba ulang. Ha kecil baru ha gede. Ya. Tohaha. Wal Tohaha. ardi wa ma tohaha. Tohaha. Jangan. Tohaha. Jangan ada hanya. Lagi. Ardi wa ma tohaha. Tohaha. Nah, latih ya. Antara Ya. ha kecil ha gedenya masih bias, masih kurang jelas. Sekarang udah banyak kemajuan. Suka belajar sama siapa, Bu? Sama Bu Rehan? Rehan. Tadi belajar hari ini? Mbak Mel. Ya. Hari ini belajar nggak?
Ya, ini hari nggak masuk grup. Alhamdulillah banyak kemajuan. Di grup sana ada berapa orang di Ibu Rehan? Nggak tentu, Pak. Kadang-kadang ya masuk, kadang-kadang ada yang libur gitu. Oh gitu, iya nggak apa-apa. Teruskan ya belajar ya. Iya, Karena Pak. kalau cuma belajar di sini nunggu seminggu, seminggu lama gitu. Harus banyak belajar ya nanti. Iya. Ya terusin. Wal komaru bihus ba Ban. wal komaru bihusban. Wal qamaru bihusban. Wa Kemudian. wadu al mijan. ووضع الميزان Ma'ak ma'ak فأكثروا saru fihal fasad. فأكثروا فيها الفساد Yuza apu yuza apu لهم lahumul azab. يضاعف لهم العذاب Bayak tak watat watab watak haku watab haku watab hakuna walayab walatubhun. tabkun Oh iya. Watab hakuna walatabhun. Watadhakuna wala tabkun. Oh iya, Kemudian, panjang ya, Pak. Diulang, Pak. iya, diulang boleh. Watat hakuna walatabhun. Kemudian, Zalikal ghizayil azim. hidyul. Yul, ya. Zalikal ghizayil Zalikal, azim. zalikal, Zalikal ghizayil azim. zalikal khizyul azim. Ibu nanti kalau Iqra 5 tamat, Ibu boleh ke surah-surah pendek dulu ya. Iya, Pak. Biar memperlancar. Karena kan surah pendek penting buat sholat ya. Iya, Karena Iqra 6 itu agak sedikit sulit. Kemudian apa ya? Ada materi yang agak berat gitu. Ibu nggak apa-apa, udah bisa baca ini. Tinggal dimantepin di surah-surah pendek. Surah-surah pendek selesai juz amma dihabisin ke atas ya. Juz iya. 28, juz 29. Kalau udah lancar nanti Iqra 6-nya diulang lagi boleh enggak juga nggak apa-apa. Itu kan di Iqra 6 agak berat ya intinya. Oh, Heeh. bisa, Pak. Ayo terus. Makisina fihi abada. Makisina fihi abada. Kemudian. Hal hal yastawiyani masalah. Hal yastawiyani masalah. Jangan masalah ya. Masalah. Masalah. Ya. Hal yastawiya tutupan. Pak. Iya, hal yas. Hal yastawiyani masalah. Iya, masalah. Kemudian. Wa huwa bil ufuqil a'la. A'lah. Dah hanya aja. A'la. A'la. La. La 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 la. Diulang ya, Pak. Wa huwa bil ufuqil a'la. Wa huwa bil ufuqil a'la. Kemudian. Fahasaro panada. Fahasyara fanada. Fanada, jangan panadah ya. Fanada. Panada. Fahasaro panada. Kemudian. Alam ya'tikum nadir. Jangan buru-buru. Tuh penyakit bu. Kayak tadi Pak Ali. Alam ya'tikum nadir. Gitu. Alam ya tikum
nadhir. Kemudian. Wa huwal Hanya pendek. hakimul. Wa huwal Ya. hakimul. Wa huwal hakimul khabir. Wa huwal hakimul khabir. Fartaqibhum wastabir. Fartaqibuhum wastabir. Shin hutangnya Kahasimil. sama tuh kayak Bu Ya. kok Bu Alif tadi. Shin. Kahasimil Kahashi. Kahashimil. muhtadir. Enggak Pak sini. Kahashimil muhtazir. Zo. Tazir. Hutang shin sama Oke. hutang zo ya. Ya. Ya, terusin dulu aja lah. Wa namariku masfufah. Wa namariku masfufah. Kemudian. Wa tawasau bil marhamah. Wa tawasau bil marhamah. Wa tawasau bil marhamah. Kemudian. La a'budu. Sama ulaika. Ya, yang bawah. La a'budu mata budun. Sebentar dulu ya Bu ya. Ada anak saya dulu sebentar. Silakan. La a'budu mata budun. La a'budu ma ta'budun. Kemudian. Ulaika humul muflihun. Ulaika humul muflihun. Ala asarihim. A-nya panjang. Ya. Ala asarihim yuhra'un. Ala asarihim yuhra'un. Kemudian. Wassalamun alal mursalin. Wassalamun alal mursalin. Kemudian. Ulaika ala huda. Ulaika ala huda. Makisina fihi abada. Makisina fihi abada. Ya benar. Alam naj'al. Alam naj'alil arza mihada. Jangan mihadah, mihada. Ayo lagi. Mihadah itu mah. Mihada. Oh, masih ada. Masih ada. Alam naj'alil arzu mihada. Alam naj'alil arda mihada. Ya. Bihadal hadisi asapa. Asapah. Asafa. Jangan ada hanya. Asapa. Bihadal hadisi asapa. Asapa. Nah gitu. Bihadal hadisi asafa. Min awliya. Min awliya. Hanya nggak dibaca ya. Oh, nggak dibaca. Iya. Min awliya. Kecuali kalau ada patah dua ya. Dibaca. Oh ya. Min awliya. Kayak binaan, bina'a. Ya. Iya. Kemudian. Ulaika humul kafaratul fajaroh. Ulaika humul kafaratul fajarah. Kemudian.
La ilaha ula'i wa la ilaha ula. La ilaha ula'i wa la ilaha ula. Bagus. Alhamdulillah ya nih. Nanti habis ini, habis Iqra 5 ingat-ingat ya ke surat pendek dulu ya. Jangan ke Iqra 6 dulu. Nanti insya Allah lebih lancar, lebih enak. Gitu ya. Iya, Pak. Karena di Iqra 6 itu suratnya sudah tinggi-tinggi. Oh, Al-Ikhlas walaupun susah tapi bisa diulang-ulang ya. iya. Inna. In inna In, inna gunnah ditahan. ya. Inna. Inna Enggak maksudnya yang ini bacanya sama. Sama dengan ya. kan? Inna. Inna In ditahan. N-nya tuh seperti ya. dua gini gitu. Inna itulah yang gunnah. Setiap nun dan mim bertasydid dibacanya double, ditahan dan dengung. Inna gunnah. Genah enak bacanya ya. Iya. Yuk. Yang bawah. Anna Anna. amma Amma. innahu innaha Innahu. Innaha. ummuhu ummuha Ummuha. innahum ka'an innahu Kanu. Innahum. innahum kanu mujrimin. Innahum kanu mujrimin. Wa inna ilaihi raji'un. Wa inna ilaihi raji'un. Summa adbara yas'a. Summa adbara yas'a. Kemudian. Fa'innal jahima hiyal ma'wa. Fa innal jahima hiyal ma'wa. Labisina fiha ahqaba. Labithina fiha ahqaba. Ya benar hadaiko. Hadaiko wa Pendek. ya. Hadaiko wa naba. Hadaiko wa a'naba. Kurang ke atas, Pak. Kemudian yang ini. Ya. Inna hadhihi tadkhirah. Salah. Gimana, Pak? Ulang dulu. Inna hadhihi. Innaha. Oh, pendek inanya. Iya. Ya. Inna hadhihi tadkhirah. Inna hadhihi. Ya. Inna hadhihi tadkhirah. Inna hadhihi tazkirah. Summa amatahu fa'akbaroh. Summa amatahu fa'aqbarah. Diulang-ulang lagi ya. Nih udah Ya, bagus. Pak. Udah banyak kemajuan sekarang. Alhamdulillah ya. Diulang. Ini baru 12 nanti 13 masuk lagi ya. Iya. Terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini halaman 12 masuk 12 13, Pak. ya, nanti 13 Oh iya. tamat
Nanti sih mau mau ke surat pendek lagi boleh, mau ngabisin Iqro 5 boleh ya? Iya, Gitu. habisin dulu. Habisin dulu ya Iqro 5 terus ke surat-surat pendek ya, lebih mantap. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.